Malawi Today. Mwaswera bwanji amalawi nonse chigawo chino chakumadzulo. This is Comrade Ntanyo on Limpopo FM program ija imene timayichula nkhanga zaona muli bwanji amalawi madera osiyanasiyana. Tidziwa ambiri tinali kuyembekezera kuti timve zokhuzana ndi ma demonstration akumzuzu, ma demonstration akulilongwe komanso ma demonstration aku Zomba. Choncho amalawi ndabwera kuti ndikuziwiseni nkhani ya ma demonstration akumzuzu. Ma demonstration akumzuzu alipereka chifukwa chonena kuti ndrama za nkhani zinaperekedwa kwa mavenda kuti asapangise ma demonstration, komanso azikuluakulu oyang'anira konsika machairman amavenda anapasidwa ndalama zimene zalepheresa ma demonstration kumzuzu, kusonyeza kuti azathu akumzuzu zawo zikuayendera, mavenda akumzuzu zawo zikuayendera, akumva kukoma ndi bomali. Choncho kumzuzu ma demonstrations alephereka chifukwa chonena kuti azikuluakulu amene amayendesa za ma demonstration kumzuzu onse anakomedwa ndi kulandira ndalama. Ndili ndi chikhulupiriro kunena kuti awa ndi ena mwa mavenda amene Richard Chimwendo Banda amayankhula kunena kuti venda si munthu wovuta yayi. Venda iye amangofuna akamapita ku nyumba apite ndi chokudya chokha cha lero. Venda alibe tsogolo. Venda samadandaula olo alibe nyumba olo azigona mu msika momwemo. Ndi zimene taziona lero anthu akumzuzu olo atamagona mu msika olo samapita ku nyumba, alibe nazo ntchito chifukwa chimene akufuna iwo ndi chokudya cha lero chimene amanena Richard Chimwendo Banda. Pamene mavenda akulilongwe iwo otu amaganizira za tsogolo la ana awo kuti kodi nanga ana athu mawa azadya chani. Ndiye mavenda akulilongwe tili ndi mitundu iwiri ya mavenda amene amafuna kupanga tsogolo la ana awo ndiye mavenda akulilongwe, mavenda akuplanta komanso mavenda akuzomba ndi amene amapanga tsogolo la ana. So pano mavenda akumzuzu iwo akungoendera noti mwanayo wabadwa naye sazaonaso kuti apanga bwanji za tsogolo lake. Ndi zimene taliona lero. This is Comrade Ntanyo pa Limpopo FM. Kunali ma demonstration kulilongwe, ndipo ma demonstration akulilongwe anayamba bwinobwino, anthu anayamba kuyenda bwinobwino, koma mmene tinayankhulira chigawo chakumasana kunena kuti anyamata achipani cha MCP Adala Kadula, Monlo Makina, Eric Pakamisa ndi anyamata ena onse akwa Msundwe kwa mpingo anavala mauniformu ngata polisi kupita kukaopseza anthu. Ndikunena pano amalawi ndizomvesa chisoni ndikulandira malipoti kunena kuti pali anthu pafupifupi 57 amene akhapidwa ndi anyamata a MCP. Pali anthu pafupifupi 57 amene avulazidwa ali kuchipatala, ena osanapite kuchipatala chifukwa anavulala mongo gwa kukhala ndi mabruises. Chonchonso ma demonstration akulilongwe anathira panjira sanayende bwino, anafika ku parliament anali anthu ochepa. Choncho anthu amene anafika ku parliament anauzidwa kuti sanasatire ndondomeko zabwino za ma demonstration.
ndikudabwa kunena kuti mavenda aja akulilongwe analolezedwa ndikupanga ma demonstration ndipo panalibe munthu wosokoneza, zimene zikusonyeza kuti zikukhala ngati ena mwa mavenda ndi amene amapasidwa zikwanje kuti azipanga chisokonezo, koma pamene pajapo anayiona kuti gemu ivuta, achikwanje ndi achikwanje ziyenda bwanji, amenewa akhoza kuyenderana m'manyumba ndi kukatemana momwemo. Nchifukwa chake ma demonstration amavenda akulilongwe okhuzana ndi kaunjika anaenda bwinobwino. Ma demonstration alero kulilongwe athera panjira moti sitikudziwa zonena kuti kodi mawa kuthe bwanji, chifukwa anthu amene avulazidwa akunena kuti apanga zotheka kuti abwezere. This is Comrade Daniel Parimpopo FM. Chigawo cha kumadzulo ndinathamanganso kukakumana ndi akasambwe amene tinakumana nawo chigawo cha kumamawa pamene anthu amasonkhana kuma demonstration akuzomba. Ndiye ndinakumana nawo ndikuwafunsa chifukwa ndinaona zinthu ziwiri zodabwika, kunena kuti anthu anasonkhana bwinobwino koma kuti auyende ulendo umakhala ngati wamangidwa. Nde ndinayitana ndikuwafunsa mafunso awiri atatu kuti tamvatu kunzuzu kuti anthu alandira ku makobiri, nkutheka kuzomba kuno kuti mwalandiranso mwina makobiri. Nde iwowa nacheza nawo motere. Mwaswera bwanji chigawo cha kumadzulo amalawi nonse, monga mudziwa chigawo cha kumamawa tinayankhula ndi Bambo Kasambwe amene tinali nawo kuno kuzomba kunkhani yokhuzana ndi ma demonstration akuzomba. Komano nthawi imene anthu amasonkhana kuti ma demonstration ayambe kunachitika zinthu zina zazizizi. Ndeni mafuna Bambo Kasambwe talongosolerani amalawi ambiri anadikirira kuti aone za ma demonstration akuzomba kuti kodi ma demonstration achitika kapena sachitika. Nde anadabwa kunena kuti palibe china chilichonse chimene chikuchitika chakuzomba. Nde ine kuti ndiyankhule ndekha ndizaoneka ngati ndikunama, komanso ndinapeza Kasambwe kuti alongosole chachitika ndi chani kuti ma demonstration ayimisidwe. Kunoti kuzomba ansonkhana kwambiri mwawo nyinji oti madera onse chikanda primary onse konda bwino chaso college chilamali ndi madera ena onse anthu anasonkhana ndithu. Komano mmenja chitika chionera kuti makata amene anapinga kwa DC panapezeka kunena kuti palali mistake dinatidina ndiye mademo achika postpone oti mademo akwenya kukhala bola chinayi imene likubwera. Chabwino ma demonstration akwenereka kuchitika lachinayi limene likubwera ali ayimisidwa chifukwa chonoti panali kusagwirizana kwina ndi kwina. Ofisi ya DC ananena kuti chani? Kumene komotu ananena kunena kuti panthawi imene amapita ndi makata achairman amusika wazomba pita ndi makata kuti akasainani. Panthawi imene DC kunalibeko munali osatira pambuyo pa DC ndi ameneyo ndi amene khanga lusana pange dongosolo oyenerera. Chabwino kapena ndinene kuti nanunso mwalandira ndalama ngati mmene apangira anthu akumzuzu? Iyayi kunoko palibe kulandira ndalama iyayi. Kunoko palibe kulandira ndalama iyayi. Palibe china chisu chani ndalama. Ndipo ndi ndongo lokanya kuti anthu sanandire ndalama iyayi. Komano asiki ndotobe kwa makata zimene apangisa zimene zolondira. Zikomo kwambiri Bambo Chisenga. Awa ndi Bambo Chisenga amene tinayankhula nawo so chigawo cha kumamawa nthawi imene timakumana pamene
anthu amakonzekera ma demonstration. Tamva mmene ayankhulira kunena kuti ma demonstrations analephereka chifukwa cha ndondomeko zina zimene sizinayende bwino kuzombako, koma ma demonstration achitika lachinayi likubwerali. Ndithokoze bambo Chisenga chifukwa cha kucheza nanu chigawo cha kumadzulo kuno. Zikomo kwambiri moti apolisi ali konsekonse mose mufunikiramo anali ogalira ndithu ena anali pa matawali apa kwa chafandi, ena anali pa kangaroo mene makhanga kuti ma demonstration akamachoka mngomba mu amakhala kuti akatha amene momo ndiye apolisi ali atachita kale patiwo amene momo atapereka chitetezo ndithu, koma nola chinayi kuti zitani ma demonstration aliko ndithu. Zikomo kwambiri, ndithokoze chifukwa chowalongosolera Malawi. Zikomo kwambiri. Amalawi umo ndi mmene zinathera kuzomba kunena kuti ma demonstration ayimikidwa, ma demonstration achitika lachinayi likubwerali. This is Comrade Ntanywa Parimpopo FM. Mwaswera bwanji nonse azipani zotsutsa a UDF, mwaswera bwanji komanso mwaswera bwanji a UTM, mwaswera bwanji a DPP, mwaswera bwanji a Ford. Ndimafuna ndidziwe chigawo cha kumadzulo kuno kunena kuti kodi Amalawi mukuaganizira zotani inu azipani zotsutsa? Amalawi mukuaganizira zotani inu azipani zotsutsa? Kodi azipani zotsutsa zonena kuti mdziko muno munabwera Electoral Commission aku Mozambique mukuzidziwa? Zonena kuti kunabwera Electoral Commission aku Mozambique kuzaphunzitsa anzanu kaberedwe ka smartmatic machine, inu mukuzidziwa? Azipani zotsutsa ngati mukhale mukugona muzagwirisa Malawi fuwa la moto, musaone kuchuluka kwa anthu kumene kukubwera m'misonkhano. Koma IMCP akupanga chothekera china chilichonse kuti iwo azawine masankho. Chimene tu akupanga IMCP chifukwa cha imfa ya Klaus Chilima imene ijayo akamagona amadziwa zonoti izabweresera akulu ambiri achipani cha MCP mavuto. So akupanga kuthekera kwa mtundu wina uliwonse kuti azawine chisankho chifukwa akudziwa kunena kuti ambiri akathira kundende. Ndeni mafuna ndidziwe inu makomishona a DPP, inu makomishona a UTM, makomishona a Ford, mukudziwa zonena kuti kunabwera oyendesa chisankho aku Mozambique ndipo anakakumanirana kusanjika. Zimenezi mukuzidziwa? Ngani yokhomodwisa ni nkhani yomvesa chisoni kwa Vumbwe ku Mountain View kuli banja lina kumene koko likukakamiza mwana wa nyumbamo, likukakamiza mwana wa mnyumbamo. Ngani ndikufuna a social welfare, ngani ndikufuna a social welfare mukhale serious ndi nkhani imeneyi mukaimva. Ino amene mmayang'ana za maufulu ana ndikufuna kupite kumeneko. Ino mmapanga za gender ndikufuna mupite kumeneko kwa Vumbwe mmodzi mwa Nthikira, mmodzi mwa mfumu Nthikira muli bambo wina ndi mayi wina amene akukakamiza mwana amene abambo anampeza
ndamayiwo kuti azigona nawo limodzi kuti amukhwimire. Mwanayi wakhala akukumana ndi mavuto amenewa kuyambira ali standard 7. Lero mwanayi ali form 1, ali pa secondary school ija ya Vumbwe Day Secondary School. Dzina lake la mtsikana ameneyi ndi Fasileni Sawerenga. Ndikanapempha asawerenga ngati ali moyo, mupite mukantenge mwananuyu mumsamale nokha. Apo ayi ngati muli ndi azibale anu amene angakwanise kumusamalira, mumuchose m'manja mwa amene anali akazi anu. Mwanayi akukakamizidwa tsiku ndi tsiku kuti azigonana ndi abambo a nyumbamo ndi cholinga chonena kuti amukhwimire. Ndiye ndikupempha kunena kuti amene timaona za maufulu ana tiyeni tipite kwa Vumbwe, tikhoza kukafikira ku skulu imeneyi Vumbwe Day Secondary School tsiku limene amakhala mwanayi mklasi, mukafunse. Dzina lake ndi Fasileni. Dzina lake mwanayi ndi Fasileni. Dzina lake mwanayi ndi Fasileni Sawerenga. Fasileni Sawerenga. Kuti mukumane naye akuuzeni nkhawa zake. Ndipo ndikufuna ndipemphe bambo amene mukupanga zimenezi, mukuyenereka kuchepesa. Apolisi nkhani zakuzidziwa koma sakufuna kutengapo gawo. Afumu a mmuzi antikira nkhani iso akuidziwa. Mwina alipo ena amene mungathenso kutithandiza kuti mukufuna mutakumana ndi afumuwa kuti muyankhulane nawo mwapaderadera. Afumuwa nambala yawo ndi iyi: 099 55 053 9 kumapeto. Nambala ya afumu a mmudzi kumene kukuchitika za uvewa 099 55 053 99. Amalawi amene tazungulira kwa Vumbwe, amene tukhala ku Blantyre, amene tukhala ku Thyolo, ku Chilazulo, tiyeni timuthandize mwanayi ndikuti tsogolo lake likhale lowala. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Nkhani yomvetsa chisoni ndizonena kuti kwakonzedwa chiwembu chimene Alfred Gangata akufuna kuchitiridwa, komanso Timothy Ntambo. Richard Chimwendo Banda akonza chiwembu ndi anyamata ena kunena kuti akathire petro bomu ku nyumba za anthu amenewa. Choncho Amalawi, ife Limpopo FM tafuna kulengeza kunena kuti pali chiwembu chimene Richard Chimwendo Banda akuchikonza kukonzera Alfred Gangata komanso Timothy Ntambo kuti athirire ma petro bomb. Ndizomvetsa chisoni pamene Amalawi ambiri akulira ndi umphawi, akukulukutika ndi umphawi, koma Richard Chimwendo Banda komanso president wa dziko la Malawi akuchita benefit moja monena kuti pena ukakhala kumazifunsa kunena kuti kodi nchifukwa chani anthuwa alibe chisoni. Amalawi a president a dziko lino komanso Richard Chimwendo Banda achita benefit pa ndrama zimene amakazitenga ku Reserve Bank
currency ndrama zakunja zimene akuti zasowa zija anthu amazitenga ndikumakapangira ma black market business, amapangira black market business. Ndipo ndikuyankhula pano president ndi Richard Chimwendo Banda apindula pogwiritsa ntchito ndrama imeneyi popeza ndrama yokwana 5 billion pamene anthu anayamba kupanga ma demonstration. Ndi pamene zinthu zizaululika chifukwa anthuwa anayesesa kunena kuti mwina zinthu ziyambe kuyenda kobwino. Choncho 5 billion ndimene apindula nayo a president nda Richard Chimwendo Banda chifukwa chotenga forex ndikumakayigulisa pa black market pamene dziko likuvutika kunena kuti mudziko mukusowa forex. Zomvetsa chisoni president a dziko lino atapita ku Mzuzu sanalandiridwe, anachoka ndi anthu m'magalimoto kuchoka ku Lilongwe, ndipo atafika ku Mzuzu anapeza anthu ku Mzuzu kunalibe oti akachingamire. Ndiye chimene chinachitika ndichonena kuti amene ali chairman akuyang'anira ku Mzuzu, chairman wa chipani wa ku Mzuzu ameneyi anapita kumalo, anapita ku Half London komanso anapita ku Green Palace. Amenewa ndi malo amene amamwera mowa, ndikumene anakapeza azimayi ogulisa matupi muchichewa chomveka bwino mahule amene anapasa salu za MCP ndikuakwezeka magalimoto ndikumapita kukamulandira president wa dziko lino. A president anthu amene anabwera kuzakulandirani aja ndi mahule, anthu amene anabwera kuzakulandirani a president ndi mahule, si anthu amene mitu yawo imakoka bwinobwino yani, koma ndi mahule amene nawonso amafuna chokudya cha lero chimene amachinena a Richard Chimwendo Banda ngati mmene adyera mavenda amwa ti wachikonda moyo ku State House. Akatero mavenda aku Mzuzu basi olo musazapangireso chitukuko alibe nazo ntchito kutero kumene mwadyesa lero mucha ali bwino amene aja mavenda aku Mzuzu mwasiye choncho kutero ku ulendo inaso a president mukamazapita ku Mzuzu muzangu atengera ma freezers kuchoka ku Lilongwe, freezers wako Lilongwe, mavenda aku Lilongwe, mavenda aku Mzuzu sakumziwa, ndiye muzatengere so freezers wako Lilongwe amuone kuti freezers wako Lilongwe amaoneka bwanji, muli bwanji mavenda nonse ya munsika wa Mzuzu kapena tinene kuti mwatandala uli wasibweni, mwatandala imwe wasibweni mfichi imwe mwachita imwe wasibweni. Ngani yomvesa chisoni kuchoka kuja kokamenyera ufulu ndikupita koma kasokoneza ma demonstration. Edward Kambanje ndi mmodzi wa anthu amene akupasidwa ntchito yomatenga ndrama ndikumapita ndikumakapereka kwa anthu amene akonza ma demonstration ndikumalepheresa ma demonstration. I'm very disappointed ndi Kambanje. I was taking Mr. Kambanje as a gentleman, koma mene zafikiramu ndilo kumudwa kwambiri kunena kuti Edward Kambanje amene anali mmodzi womenyera maufulu. Sindikudziwa kuti kumenyera maufuluku kumene kuku kwalowaso sataniki lero
akambanje ndamene akuyenda akamva kuti kwakuti kuli ma demonstration iwo ndamene akupita ndikumakagawa ndalama choncho ino akuzomba mwati ma demonstration ano aliko lachinayi akambanje tu akhala akubwera kumeneko kuti akumane nanu nkuthekaso akasambwe muchenjere chifukwa afufuza kuti kodi akasambwe ndi ndani tikufuna tapase ndalama kuti ma demonstration alephereke choncho a Edward Kambanje ndi mmodzi mwa anthu amene akupasidwa ndalama ndi chipani chicha cha MCP kuti azilepheresa mademo mu dziko la Malawi. Ndikuva chipokoso kutomanga kulila mufula ndi ululu ndikuva chipokoso kutomanga kulila mufula ndi ululu ndatamangila gogo ndikaone but was too late to save Jerusalem ndikanena chani kwa mtundu wanga akandifusa kuti zinakhala mwatichotsela chupi pakati patu komano muzimu tili naye amama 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 ndali ndali mwana wanga ndali ndali ndi ngondo ndali ndali mwana wanga ndali ndali ndi ngondo ndakugadama umaswa manini ndimati ndali ndali ndi ngondo omwe amene timadya nawo mbale limodzi Edward Kambanje lero ndi amene asanduka ogawa ndalama za ma demonstration. Pamene ndikufuna kutuluka program imeneyi ya nganga zaona ndikufuna Malawi ndikuziwiseni kunena kuti aosi akundilande nawo anali mugulu lotenga nawo katundu muchipiku anatenga mapero a sugar awiri komanso anatenga katundu wina oti anthu amene anamangidwa aja anangoona kumangidwa aosi wanso akanakhala munthu mmodzinso wonena kuti amangidwe komanso wina amene anatenga nawo katundu anali a Constable Phiri. This is Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Kuma mwina dinali ngozi moyo unosupanganika. Pomaliza programu ya nkanga zaona ndimalize chonchi Amalawi tinasanena kunena kuti aboma anachita recruit analemba anthu ntchito ku immigrations ndicho linga chonena kuti anthu amenewa akayang'anire chisankho ngani ndonena kuti madera amene akukayikamo a immigration akasakanisa anthu akumtakataka anthu aku Rwanda anthu aku Zimbabwe ndicho linga chonena kuti akasokoneze zisankho akapungajize zisankho choncho pali gulu la immigration limene lasankhidwa limene lisatumizidwe madera amene mokachitikire chisankho komano akawasakaniza ndi anthu aja amene azachoke ku Zimbabwe komanso ku Rwanda. Ndikaterenso pa mazulu ano monali ndine Comrade Ntanywa pa Limpopo FM. Tikumanenso mawa chigawo chakumasana.